Ewa, mbesheleo marahaba ya handani ze mbawa za matangazo ikao wahudhuria harumwa omonano unu, mana ha dzina lahe fédération ya mpira wa mndru ya Komori, ne comité exécutif ikao ridungana, rika wadzima harumwa hazi, rikandza renge sho bashinu, rijuze maranya wa Komori wontsi, mana mfikiri kaya wangu pia ngwaona huba ngwalindao hakuu, e match ya le 25, djoka ushindana na Togo, riombe wa Mungu kaya djoka uribalia harumwa e phase finale yahe CAN, niwambie kaya zembio rahenda, na zembwana raziwana, karidjaka sitse harumwa zendrongoo izo, sha de ze fédération hau ze daula za Afrika ikao ngwaona majoueur wa ikao ngwarao harumwa ze équipe ze club za Farantsa, yaani, hama de keno wandru wazishia pia, wakawazilwa neze club zahao, mana ngapvo directive ya FIFA yakauruhusu wawazie watsende harumwa ze sélection zahao, wenda wahara ye cinquième journée ne sixième journée yaheze éliminatoires za CAN. Donc, yo ikao ritambisha hakuu, tsi ndasi dahi, mana hama de keli mdjuwao, wendji wahao. Harumwa amtsuamba upande wa Komori, majoueur wao, tsi ndo ka majoueur titulaire dahi, sha wo majoueur ikao wasimbuha maha mindji, hata raka wasuli pvanu, amtsurenga omfano wahe capitaine wa Guingamp, Yusufu Mshangama, ikao, yaani, mngoni no majoueur walo harumwa équipe nationale wangu hale, wasimbuha, wafanya jitihadi hata wasuli pvanu. Donc, karidjadjo djuwa kantsi djau, rifunge mihono, rike, donc, embwana, rakaniyo ngasina ntsu nne, ntsu ntsanu, ratsuka usiuha, raka mahadisi. Ngasina ze équipe mbali na mbali, rangu Ajaccio, udja Guingamp, ye président wahao, ngamdjo hamba pvaha kapvanu rizambao, e majoueur hatru pia, ngwao harumwa utsanganyiha Farantsa, harumwa aéroport ya Paris, ili wa. Wontsi pia ngwadjo ka pvanu pia, kapvatsi udjo puza. Ewa, eka ngapvo udjo puza ngamdjuwao, mana ize mbio raka henda, ze club wapulilie wakubali wende harumwa ze sélection nationale, riwaswili, pvanu rizambao, sha, bwese, ngapvo izo mdjo rantsi ze staff wadje wambe, mana ngamdjuwao ukaya rahunu, mana ze match riziresa pvanu, harumwa Coupe des Comores, hena usiku, na wafanya test ya covid. Efadhali kamwandzo apashe, afikiri, djokiri, kana pvo joueur mdzima, hau waili, ulone covid sha yo karidjadjo shinda rizizie, yo de harumwa dunia pia, nana zentsi za saya, mono harumwa shani juzi mkawisha kipu, kamkini ha, majoueur wane, watsanu, ni, tsika Cameroun, harumwa comité d'organisation, na majoueur watsuhura, ngapvo kipu zikandi hata watsanu sita. Sha mfikiri, pvanu rizambao mwesi ngasina majoueur waili, dja wararu ikao, bon, watestewa positif harumwa covid. Sha, bon, yo nungu zidjiriyo, sha e muhimu yahe majoueur rakahandza wadje, amtsuamba kaya mathalani Yusufu Mshangama, pvanu rizambao ngo ndziani hwenda Paris, Ben Jaloud, Matwari, Mohamed Yusuf, dzola dzina la Mayele, Yasin Burhani, na, bon, Yun Zahari rika rikubaliwa, ngasina wanantsi pvanu, rangu juzi. Sha mfikiri kaya na wa majoueur walo muhimu, afikiri ze ndrongoo ziregleha namnadje. Ama, zone tsikatsi intervenir mbapvi, katsika en contact na mi na baadhwi ya ma président wa club, sha wakana udziro, ze conditions zika ndziro, sha rionesa ukaya ngasi en mesure ya uzistehi. Mongoni mwa ze conditions, ngwandzo wandru wa respecter ye protocole sanitaire yahusu ye covid, yo ketsi problème, mana lazima wafanyiwa test mbali na mbali, bon, upashiya c'est normal, sha wehidja, baada, ani, ngwandzo hena sawa ufanyiwa ze test izo, Sha iyo tsi problème, mana apvo ngarandzo ro hafadhwi. Sha ye limite ya wandru wadjoka undjia ho stade wandru wawili. Naritimizi, amfikiri zinu, rieleze zindrongo zahadja. Ngeridje harumwa, Ondani amaze no zipvenu hapia. Non, ntsukandza nieleze mbapvi, ka pvanu ukazikubalihana, sha kazikubalihana djau. C'est-à-dire, amonesoni mfano kaya, mongoni mwa ze conditions zakaya, ndo kaya, wapashe harumwa vol privé, le Caire, wenda Farantsa, waredjei Farantsa, yo mongoni mana kwadjaka handza, e majoueurs wadjende watsanganyihe na ma passagers wasaya. Na ngodjo kayo tsi ndrongo ilo nyangu, mana ngandzo mapesa tso mashashi, déjà, rihundru grâce ya msaada wa sirikali, ne rais ralinga, daula. Ralinga. Non, pvanu rizamba ora kartsudjuwa ngasi harumwa demande, mana yo mahadisi raka uyafanya ne FIFA, na mana ritsaha msaada wa FIFA. Donc, pvanu zambao, yaka muhimu uonesa eze ekipu zenu. Ne madhwamana heze ekipu zenu, yaka risa rifanya démarche, ngamdjo monesani mfano, Rogers, kati ya yeshe, ngapvo, afikiri hama AB Aviation, Satguru, yaani, mana FIFA urisaidia, sha ngondzo facture mbali na mbali. Sha sisi rikandza tsena uhakikifu, ratolewa mathalan ni Satguru, ayi ni Rogers ka uwo ngu représenter France tsena. Ya ukaya, ngasi harumwa mahadisi, ya ukaya risitehi, e miadi, ya ukaya majoueurs wahatru, wadjo pashia vol ya Le Caire, mwenda Paris. No ili wapvuliliwa. Donc, makaratasi yao, ikao afudhwali muhimu, rishinde riyahundre, mana wao hau leo. Donc, na ngamdjo kaya wao kwatsi Paris pia, sha ngapvo walo midji mbali na mbali. Donc, ika muhimu, rende ze mbio, rifanya mahadisi yao hata, ngwadjaanlia, pvanu ndrongo wapvaha, majoueurs wahatru wao pia, waliberewa, ngapvo wandru na lazimu wapveshele marahaba. Hama le secrétaire général wahe CAF, Véron, ikao rangu juzi ngasi harumwa mahadisi, wakurubia, nana ye FIFA, ha dzina lahe e bureau régional wa Afrique du Sud. Ikao e directeur wa bureau régional wo, wamba David Fani, na assistant wahe, yafanywa hazi daye naye, ikao o mwananyasi Mbushi Kopara Sanda, wao ndo wandru rakaufanya mahadisi riwatsahe, wandzishiye ne Fédération Française de Football, djekelo kori wandzishiya, waonese ya ukaya ngasi en mesure ya ushinda ristehi ye miadi iyo, ngasi en mesure ya ushinda ristehi ye protocole sanitaire ya dhukuriwa, yaani izo ze ekipu izo watsaha, au hifadhwi majoueurs wahao. Donc, nafikiri kaya, risinduwa rende mbio, mana, Mashallah. Amzoneso ndo mimi ndjaka mitsi, sha rangu djana, wota sata 22 heures, ye mahadisi yao, na mandzishi, na makaratasi, na mahadisi, hata leo, harumwa, buse ile kabo mtsana, mana yaka, daki Yusufa Mshangama, yaka wa mwiso, tsimwambia mwanashe wangu Jamali, ya ukaya, ilazimu wamwambie, ya rohe genga, wenda Paris, parce que upande wa kisharia, upande wa kimakaratasi, upande wa ki engagement, risa rizirenge pia, ruhusuni mwe FIFA, ruhusuni mwe Fédération Française de Football, yapvo kapvatsi ekipu, walona ruhusa, wazi joueurs waye, donc wampara, wamwambia ka ngudjudjuwa uroha, eka ekipu wona ndrongo, hau sha mfikiri ka iyo, kapvatsi ekipu, wadjodjo wadja indrongo itsoka yontsi, mana upande wahatru, no wamfikiri ka kartsi ya sitse, sha nde ze fédération zaka udja izo ndrongo izo, apvaha ngasi en mesure ya hamba ka ze ndrongo izo zikamilishiha. Monsieur le Président, question. Alors, wamba kama wo majoueurs wa Simba ni Covid, sha kudja wa presse. Sina capitaine, sha nafikiri madzina walona wo staff, mana mtsika tsafili haku ya boucle ze négociations zinu. Sha nafikiri staff ngwadjo zonesa sha yotsi Covid yo nde mana ka, waka warengwa 25, pvanu rizambao hata pvunga 29, 28 au 29. Yaani majoueurs ili, mana karitsudjuwa, joueurs ngudjo koza, ma ngaridjuwao. Hata wa watsone Covid, ngudjo kiri, ka pvanu rizambao, mndru ngeni yo sha, wakati mndru akafanya test, kadja kanyo, hadja hunu, hadja teste wa positif, donc rirenge ze hadhari pia. Ya uke majoueurs wake wendji, sha iza ka muhimu, ha muhimu hakuu, ritsike na joueur rimtsahao, udjo zilwa Farantsa, weka katsu hudja, Izo, ndo uka nge mwade, hawakoza, hawasiwane covid. Ok. Na kati ya wandru yapvo, mara ya Komori wamakinishe ka wala majoro kawaziya wadjao. Ah, yes, ka, ndo nakawona sa kazihisa, pvanu apvaha. Nafikiri tsi hale yapvo, ivuli hao ilazimu ike ngiyo 21 heures, wadjoro ha Farantsa, wende Addis, Addis wadje Maore. Donc, sha ika muhimu. Non, wala kudjanonisa le suala langu la uhusu wandru wadjoka ukaya, wadjoka unikwa ruhusa wandjie harumwa ye match. Ewa, ye idadi ya yedi ila tsena, izo tsi ndrongoo za kanyangu, mana usiku ila rika rambilwa wandru 500, harumwa match handani ila, yidja rifanya mahadisi rendji ziziwa, rika rikubaliwa, sha rika rerewa kartasi ya wandru 200. Sha pvanu zambao, ha mahadisi rayafanya. Ndasi ne CAF rikubaliwa wandru 1000. Wandru 1000. Wadjodjo ndjia harumwa, wadjodjo ndjia harumwa match iyo. Wao, ngarudjo amba wo tsi wendji. Haku, sha nafikiri, e 500 waka pvala, wasaidie ekipu haku, apvo na ridjifireshe, hau rimidje Mwenyezi Mungu, uya karika rerewa ila djana. Djana hau juzi kartasi ya wandru 200, sha riwaeshelezi zakaya rika raba, harumwa Assemblée Générale, rionana ne madhwamana wao, rikubaliana 1000, halafu rishangaya, pvo rarewa kartasi ya 200, sha finalement, pvo rawaesheleziza. Rarudi rawaonesa ka yo tsi haki uka juzi rikana 500. Ha, kartsubakisha ne 500 yao. Hau yandjeziziwa, sha ngarandzo ripvunguziziwa. Donc, apvaha rizambao, ngasina kartasi officielle ya ruhusu wandru 1000. Basi na suala. Ama match ila contre Kenya, riwono, parce que kamri para hunu. Adam kanza kari para pvala kari, ngemono zi habari zinu, bila shaka sisi kofanya za, kata koshinda. Sha dja tana baika, kabla fanya conférence de presse avant match, karidjuwe za ndrongoo, ata à l'entraînement, tout était bouclé, kadabula tabe sha mna 5 minutes, ata dara filme, raroha, parce que ngadjuwa ndo ka entraînement nge club bila shaka, kana udjuwa hu assister. Sha ze ndrongoo izo kadjishinda zamkinishe ba unu mwaha kana ka u, Non, non, so goûter babi avant match. Non, izo ndrongoo zilo, ani, ngizo prévu. Hein, ils ont prévu conférence de presse. D'ailleurs, yo nde coach, ye manager, yani, ndaye, awe, ndaye ne staff yahe, nde udjona, ya lazimu yazifanye. Sha ngamdjo tsena. Ngamdjo mnikani mfano, yani, mi nda tsi wala hiki. E staff waka udja djana, bwese, awe yatsu hudja Jamali na wandru washashi, sha presque, e staff idja. Mana Jamali ngudungana ne équipe. Sha ndjenda, wala kapvatsi mndru wa comité exécutif yahenda, parce que, hama tsimonesani, ukaze mbio renda pia, sisi hena udjoka ufanya. E muhimu, riprotéger staff, riprotéger majori wahatru. Yani, mi tsisikitiha, wana tswedana, na wala hiki, maudu. Afikiri kaya tsina usia, parce que uwakurudia, sha pvo ilazimu nende nafanye hindri ni ye test, mana mdjo kaya ngarombe ukare hundra, apvo lazima niwakurudie rizingarani. Ani, ngamdjo wakati wa furaha, apvo mimi tsidjipanga. Ndami na comité exécutif, hao wandru ikao ngarendo mbio pvadzima. Afikiri kata, même ye hindri ni, eraisi wa daula, ikao ngudjoka harumwa match iyo, nena mndru dhwamana. Ikao ngudjo kurudie wandru, apvo déjà, na tsotrende respecter ze mesures sanitaires, ze mesures barrières, za restriction. Ani wandru na wavumbo pia, wadjo fanya ze test, ili hindri, ili ridjihafadhwi, ridjoka mkatsi no wadi sha rudje rihafadhwi wana hatru, rihafadhwi staff, rihafadhwi majoueurs. Donc, izo, kapvatsi hata udziro upande uwo, sha ndo udjua, e namna ya udjipanga, mana, mimi, bwesa mdjo amba kaidhuru, eka tsisi, wano hata tsi kaidhuru, mana mdru djo supiza mndru mdrwadji. Yani, wano sha mdjo amba ka ça va, she majoueurs, riwatsahao ware match mbili, mana ngapvo ya Togo, sha, ngaromba mkare hundra, sha pvo ngarawanili première place, apvo lazimu rifanye, hena namna ya ufanya, nori wahifadhwi dahi. Apvo yo nde mba tsi udziro, yo nde ze précautions, lazimu rizirenge, nge mdje mwambe ngamwakurudiao, mwade mwafilma harumwa entraînement, hamfanyi conférence de presse, esi, danyi na udahi, ndizo dahi. Président, hodi hodi za lawana zinu zahe furaha, inu zadjiri, mwonda pvanu rizambao, mdjiri mwo, era ya mkomori wasi ya rizambao, mdjiri, na fresh, hodi hodi za lawana. Bon, maraya Komori wao ngamdjo kaya rangu hale, yaani ngwao dingoni mwa équipe nationale, mana sontsi pia, mwono, yaani nafikiri ngapvo wandru wendji, wa rangu apvaha raha match kayidjandisa, sha warantsi ndrongoo zindji za wafilisha nde ze match izo. Zo mbili hususwan nde hatru na Togo. Djundjo shinda niwambe ka ndo wapveshela marahaba, ndo wapveshela marahaba. He namna rangu hale ikao wahandza équipe nationale, mana waelewa kaya ngarinikao picha ndjema, waelewa kaya harumwa wana hatru, wo msomo, wo mahaba, wo mko pvwadzima, wo namna ya ufundishiha, yaani uraiya wa kinantsi, yaani ngapvo faida zindji, wo unono, donc c'est normal, sontsi pia rike dingoni mwana hatru, hama nde namna ka uzifanya, ngwadjo uzifanya tsena, sha ndo utsaha kaya wandru wako malahoni, wabaki, wadje wangaliye ze match harumwa télé, ili pvatsidjo djiri, yaani ndrongoo itsoka yontsi, ili rihifadhwi wana hatru sha ili tsena, tsidje rikana problème ndasi na FIFA, hau ndasi na CAF. Hapvo kaya tsimonesa nika warikubalia, usiku ula rikana 500, nde urikubali ngushe. Yapvo eka wadja wano kaya ngasi harumwa misadja dja kasi katsina ndrongoo rizistehiyo, apvo iyo ndziro, na pvo sisi ridjo wamba kari djiqualifier, hama ndizo lomba. Sha, apvo na match djoka hudja za préparation, ridjo wamba rilahiki ntsi za sa hunu, ribulilwa wake wandru wendji mbapvi mathalani, izo ndizo radjo wamba. Sha, mpaka ndapva, tsina ushinda nitafiti hau nindji haku harumwa match za préparation izo, mana ilazimu ritrende ridjiqualifier, yaho, ngeridje rione namna yenga djuzi rogo nzenda hunu, yo ngadjo wona, hena namna ya ufanya, no ye furaha, no mko pvwadzima ni ubaki, yo yadjudjiliwa nde karishini, ngaze match zo mathalani, ngazifanya hunu, sha ngamdjuwao, ka ngandzo ntsi, nde ngandzo mali, sha hata upande wu, ntsona problème, mana nafikiri kaya sirikali, nde raisi wa daula ngo dingoni mwatru, harumwa ze ntsango zinu, na harumwa qualification ya CAN. C'est bon. Déclaration en français. Ouais. D'abord, je remercie les médias, la presse, pour leur présence ici, à la fédération, au siège de la Fédération de football des Comores, puisque j'avais un message à faire passer au peuple comorien et aux supporters, et à tous les supporters de Cœlacanthes, parce que on a des supporters venant de tout